1960. Üçte bir grup araştırmacı o tepenin sırtında yürürken tarihin en büyük buluntularından birinin tam üstünde duruyordu. Ve hiçbiri bunu fark etmedi. Yer, Şanlıurfa'nın yakınları. Türkiye-Suriye sınırına yakın, ovanın içinden hafifçe yükselen alçak bir höyük. İstanbul Üniversitesi ile Chicago Üniversitesi'nin birlikte yürüttüğü bir yüzey araştırması ekibi o gün orada. Toprağın üstünde kireç taşı blokları duruyor. Gözle görülecek kadar açıkta. Ekip bakıyor, ölçüyor, defterine not düşüyor. Vardıkları sonuç şu: burası muhtemelen bir Bizans ya da İslami dönem mezarlığı. Rapora öyle geçiyor. Sıradan bir kayıt, sıradan bir dosya. Sonra herkes tepeden aşağı iniyor. Oysa ayaklarının bastığı toprağın altında insanlığın bilinen en eski anıtsal yapıları yatıyordu. Ve o yapılar tam 31 yıl daha karanlıkta beklemeye devam edecekti. 94'e geliyoruz. Alman arkeolog Klaus Schmidt, bölgedeki Neolitik yerleşimler üzerinde çalışırken 63'ün o eski kayıtlarına rastlıyor. Satırları okuyor ve bir şey ona takılıyor. Tarif edilen taşlar bir mezarlığa hiç benzemiyor. Aksine daha önce başka Neolitik alanlarda karşılaştığı şeyleri andırıyor. Bir mesleki sezgi, bir merak. Schmidt tepeye çıkıyor ve kazma toprağa iniyor. Çıkanlar hiç kimsenin senaryosunda yok. Yuvarlak ve oval çevrelenmiş alanlar. Ortalarında göğe doğru dikilmiş T biçimli devasa kireç taşı sütunlar. Bazıları 5 metreyi geçiyor, ağırlıkları tonlarla ölçülüyor. Ve yüzeyleri boş değil. Taşın üstüne tilki kazınmış, yılan kazınmış, yaban domuzu, turna, akrep, aslan. Bazı sütunlarda kollar var, eller var. Yani o taşlar aslında soyutlanmış birer insan figürü. Kim olduklarını bilmediğimiz ama insan olduklarını anladığımız devler. Peki bu yapılar ne kadar eski? Milattan önce 9600 ile 8200 arasına tarihleniyorlar. En eski bölümleri yaklaşık 11.600 yıllık. Bu rakam tek başına soyut kalır, o yüzden yanına birkaç tanıdık isim koyalım. Stonehenge, kabaca milattan önce 3000'e uzanıyor. Göbekli Tepe ondan 6000 yıldan fazla eski. Giza piramitleri milattan önce 2560 civarında. Aradaki uçurum 7000 yıla yaklaşıyor. Yazının icadı milattan önce 3200 dolaylarında. Yani Göbekli Tepe, insanlık daha tek bir harf yazmadan binlerce yıl önce ayaktaydı. Bir düşün, bu sütunlar dikilirken tekerlek yoktu, çömlek yoktu, metal yoktu, yazı yoktu. Elde ne vardı? Taş, kas gücü ve inanılmaz bir ortak niyet. Ama işin asıl sarsıcı kısmı yaş değil, sıra. Okul kitaplarında hepimize öğretilen düzen şuydu: İnsanlar önce tarıma geçer, bir yere yerleşir, ihtiyacından fazlasını üretir, kalabalıklaşır ve ancak ondan sonra tapınaklar, anıtlar, dinler ortaya çıkar. Kısacası önce ekmek gelir, Tanrı sonra. Göbekli Tepe bu sıralamayı baş aşağı çevirdi. Çünkü bu yapıları diken topluluklar, tarım tam anlamıyla yerleşmeden önce yaşayan avcı toplayıcılardı. Schmidt'in ortaya attığı tez uzun süre tartışıldı. Ya sıra tam tersi ise? Belki insanlar böylesine dev bir işi birlikte kotarmak için bir araya geldiler. Ve bir araya gelen o kalabalığın karnını doyurabilmek için tarımı icat etmek zorunda kaldılar. Yani tapınak tarlayı doğurdu. Bu fikir dünyada büyük yankı yaptı. Şehirlerden önce inşa edilmiş tapınak, kimsenin yaşamadığı kutsal alan, Göbekli Tepe böyle anlatıldı, hala da büyük ölçüde böyle anlatılıyor. Ama kazı 30 yıldır sürüyor ve son yıllarda topraktan çıkanlar o meşhur hikayeyi yavaş yavaş yeniden yazıyor. Alanda konut yapıları bulundu. Taş temelli, geçici olmadığı belli olan, kalıcılığa işaret eden gerçek yapılar. Hem de o ikonik çevrelenmiş alanların çevresine dağılmış halde. Bir su sistemi bulundu. Kayaya oyulmuş kanallar yağmur suyunu topluyor, ana kayaya oyulmuş sarnıçlara taşıyor. O sarnıçların kapasitesi en az 150 metreküp. Yolu buradan geçen, birkaç gün kalıp dönen insanların yapacağı bir yatırım değil bu. Ve binlerce öğütme taşı, havan dibek çıktı. Yabani buğdayı ve arpayı işlemeye yarayan, avuca oturan taşlar. Yani ciddi ölçekte tahıl işleniyordu. Hepsi yan yana gelince tablo değişiyor. Göbekli Tepe, uzaklardan gelinip ayin yapılan ve arkaya bakılmadan terk edilen ıssız bir tapınak değildi.
Orada yaşam vardı. O zaman önce tapınak mı, önce yerleşim mi sorusunun cevabı belki de ikisinden biri değil. Belki ikisi aynı anda iç içe oldu. Avcı toplayıcılıkla tarım arasına çizdiğimiz o kalın çizgi sandığımız kadar keskin değilmiş. Ve şimdi geriye dönüp bakınca şunu görüyorsun. Bu tepenin hikayesi iki kez ters döndü. İlki 1963'te oldu. Alanın uzmanları dünyanın en eski anıtsal yapılarının üstünde durdu, mezarlık deyip yollarına devam etti. Demek ki bir şeyi görmek için ona bakmak yetmiyor. Ne aradığını biliyor olman gerekiyor. İkincisi ise tam şu anda oluyor. Göbekli Tepe'yi dünyaya tanıtan kimsenin yaşamadığı tapınak anlatısı, aynı toprağın altından çıkan yeni bulgularla yeniden kuruluyor. Aynı tepe 60 yıl içinde tarihi iki kez değiştirdi. Ve kazılan kısım hala alanın küçücük bir parçası. Toprağın altında daha ne durduğunu şu an dünyada kimse bilmiyor. Bu anlatı hoşuna gittiyse beğeniyi bırakıp kanala abone olursan çok sevinirim. Bu tür hikayeleri anlatmaya devam edebilmemin tek yolu senin desteğin.